Club League Football Championship 2025 ang Dung Kitimati final match kapamanpon. Pinini jangkar biang long lakhai si Duaramla Kontinensi Kaparalo. Tengralangso tumprop High School Patua Klamalong. Tengralangso Sport Association atumpen patir piponsi. Nipai isi citi achiklo pen pangcheng ponse pini nipai. Ehini free achiklo bhomkuru ani ang Dung Kitimati final match Paharguri BMC Club Lapen Tengralangso United Club Angbongsi Pathuponlo Laso along Paharguri BMC Club Atum Tengralangso United Club Atum Aphan Umthom An Thaponsi Cepahai Pondo Lapen Pini Labangso final match ang Dung Kiti Kapathupon along Manping Penaga Chetongdun Dak lokal emisi mati iam probat taro Karbiang Lawan Termas Council pen Kidanglok Tengralangso Sport Association Amaipo Akehai Sathi Tiso Komjon Bang Rajan Peron Sorkari Gombora Rongasar Social Worker Lapen Kethe Giding Atum Doan Chetong Dun TC Iam probat taro ahin pen Kapathu Anatho Sitani isi Mesen Abarsai Doji Posi Aceni Tekanglo Othar langsung pen Sukul Siganse Hamdan Biota Tengralangso Sub Sports Association ahin pen atir piponsi alaltum mane Inter Club League biponlo pini bangdak final tabangso final along nilifan alhi sarpoman penanghang konokot alang tuhan ichuru kongo maipu penchenglo alaltum bicarabdun korting jirutum lopen ladak nanti ta undun thek sarkari gambra penchenglo cooperative loan society lopen kado kabe kethi tuhan afan sami misan lo aprang nilitum ta football pathu lostami non ovikimi tum kapathu bangle teknik mukha prek jeglo lase ahoglo sports culture ma kedang sot bahe kapathu bensiokrang tot kali mane aminang di physically mentally and personal development ko lambang litum mathaun lase alang tum phani aning rungpon lo je mu frang satami kichu araki hormu bang chuchedet segimi athema elitum Karbiang Long pen Morning Star Club tami isi anong chetangklong isi club lo lapen apang White Dog utado pinana club non do pen an pars tami la football alive bang non ke bright pit itum Karbiang Long chokali all over India long mane international player tum sami itum ISL long pinaan kapathu pinina dak kewang bang fu international player tum han itum theklong u lase non pinaan tum borulen pen ke pinaan players tami dak klang ulo Horizon Narjari Durga Buru pencenglok pinaan alang tum buru akorti tum sami la football long bangke ISL long pathudun long tang tum sedulo lase muarni sike ilitum Karbiang Long pen sami pathudun long bang kan Karbia khei pen punoi akapre khei pen punoi tum Karbiang Long address pen jongse ka pathudun long bang ke dunai pan pu tang te non pen chisik thek nang pen araki hormu pen bangke achar dunang pu angke exercise abang ke heart exercise amang claim nang pen pinana dim unte course pinita ke endin kenang so lapen East Karbiang Long lapen West Karbiang Long afan sami non ilitum Karbiang Long Termas Council ilitum CM ilitum nengchi thenai ilitum paching honai ilitum CM sarabang alang sports culture bang recently established nang kuripila ilitum non ningkan ke krehini ke ilitum Karbiang Long sports culture dolo along tin institution fan sami annual grant dolo sports materials tami pilo lahe course pini event pini ni ta dulo lahe pen sami pinangan kapathu hin pen kachiwung dulo lase laso kachiwung dun tami prang da claim unai apolo prang kachari pona bangpu bang fitum sami alang tu mapor hur bang ke nal tu machinilo Karbiang Long ke monsam ka beder jok nok ta dam hai wangwe lem hai wangwe bori un i lason kechak mane ason do lase nono bang ke monsam ta dulo lase osomar tum risoi jang sami latung kapathu tum dulo dak Tengralangso borkok angbong sami la Soarlu Nimarli Somar tum sami under 17 under 13 players dulo Soarlu tum abhoksong long ta dulo lasam lase Boithalangso ta do nili homosti nili tum wanong dorangla constituency angkang tami pinaan kapathu football kapathu along kachiwung dulo laben mini stadium sami 10 crore homosti tin long kana pilo lage bhoksong sunil tum kimpon lo adak ta isi mission avar sai ada prang la mini stadium along kekat
ari sumaratum non all asam along ediare ladak along mane kekat pini kiun atum bang non bang asam police pini pinalong ta kiun dun atum ta dulu nasi ahok lo ilitum choronai ilitum CM Sarpan la sports culture bang ilitum all karbiang no atok anu ahawartin tami kaching thur pon nai sports talent atum phan pak rum nai mu arnisi ok pran tamilang tum prang nai mu arnisi no hoks tamilang tum ta kiun nai pu ke mang pen alang lil hai ka bori bang ke bori nak nelo ale do pitlo lase la solam bang sami ilitum duan ilitum karbiang long duan khei krihni punoi ilitum karbia khei phan sami ni chuning ritikangji ahok ilitum sports culture na thuta chepa paprang nai do ulang ka bori nai do ulang la tai sia pir thelo la sa pir the pen ta muni ritum anong tami thedun long aman ta thedun long mandun long lase la hai sami api pu puna parents atum punoi chipu chiru puno pisar atum penceng lok hamphang su tum sami sports culture tha bangke importance ki pc kimi adum kala so pini litum adak teng so sport association ban kapatir pipon pini inter club league long stame anglung giti samena tumake tong the bona tuman choro iglo kasi alam mga laiglo ni tum ladak abang ke teng so sport association na bang ke dhorlo peneng pen an kan exactly ning abe ta ningkan ser kep an bag duiglo kasi nilitum non abang ke dak anikan bang saminil tum club league bipon bom mate belek tournament pe ni pusaminil tum bipon bom kasi peneng ta anikan bang ason sinil tum la club league match bang ke kedar setame September 1 tarik basinil tum pangcheng ponlo la silada nil tum kadu gue tim kep ando kasi pini an ke nil tum angdong kitilo la pini tarik rihini pini Oktober cheklo anu bang ke kasi dak ini abang ke ni letum final abang ke lalo Tengalang So United Club lapen Paharguri BMC yang bang sechepolo sistemnya ladak 3-0 pen Paharguri BMC tumche bhai ponilo